Хириял цӀалдохъаби, хириял умумул, тӀаде рачӀарал гьалбал, цадахъ хӀалтӀулел, дие бокьун буго жакъа нужер киназдаго баркизе лъаялъул къо. Лъаялъул къо цӀакъ ралагьун чӀун рукӀунаха нилъелъухъ. Бугонаниги нилъер ахирил заманалъ лъугьун гьечӀоха цо цебе гӀадинан кьурдухъатгун, кечӀ бакъангун нилъер праздник лъугьун гьечӀо. Гьедин заманги бачӀине батила, дагьаб цебегӀанги росулъ 60 сон барав гӀолохъанчи хванаха, вабго ковидалъ. Нилъер лъал, нилъер росулъги, нилъерго гӀадинан кибго буго, цохӀо нилъер росулъ бугеб жо гуро гьеб бугеб, киса-киб бугеб жо буго. Бугониги лъимал рохизе рукӀин, нужеца ахиралда азе музыка жо биччан кьурдизареха, гьединан бегьилищха, нилъ гӀадин гурелъулха лъимал рукӀуна. Хириял лъимал. Лъай буго гьеб цӀакъ хӀажат жо нилъее жакъа къоялда жаниб. Гьеб лъай гьечӀо нилъ кинниги унаро. Лъай босе кканани, нуж рукӀине кколаха умумузги учительзабацаги абураб жо гьабулеллъун. Лъай буго гьеб цӀакъ хӀажат жакъа къоялда. Гьеб лъаялъ нилъ гӀагар гьарула лъимал, умумул, учительзаби. Гьединлъидал гьеб лъай къваригӀиндалха лъималазул букӀуни азарго щиб, щиб, щиб абураб суал. Гьел суалазе жавабал кколеллъун рукӀине ккола умумулги учительзабиги. Родительзабазе кумекалъе кколохъ чӀун рукӀуна школалда классный руководительзаби, социальный педагог, психолог, старшая вожатая. Гьез киназго гьезиеги кумек гьабула. Умумузулгунги букӀуна кӀудияб, гьезулгун бухьен умумузулгун. Нилъер школалда лъаялда цадахъ кӀудияб кӀвар кьолеб жо букӀана, кида бугонаниги военно-патриотическийги, умумузул, ай, ватӀан бокьиялде кӀвар кьол, нилъер росулъ буго чанго, нилъер музей буго, 1975-абилеб соналъ рагьана тӀоцебесеб батичӀони кӀиабилеб районалда историко-краеведческий музей. Гьеб музеялда жаниб нилъеца кьола нужее тарбия кьеялъул батӀи-батӀиял дарсал, урок мужества букӀана нилъер гьаниб кибниги гьечӀеб мехалъ зал, гьаниб гъоркь бугеб боевой славы. Гьениб жаниб буго нилъер комната боевой славы. Нилъеда киданиги ракӀалдаса ине бегьуларо нилъер 73 гӀолохъанчи рагъде араб. 37 нилъер рухӀ кьуна ватӀаналъе, жакъасинаб жо букӀинеселъе гӀоло. Гьединлъидал гьеб музеялъул основалда нилъер гьенир рукӀуна батӀи-батӀи традициял цӀунарал мероприятиял. Нилъеда кӀочон тезе бегьуларо нилъер росдалги, нилъер районалъулги, Дагъистаналъулги гӀадатал. Кире ананиги рукӀин ккола нуж гьеб борхатго цӀунуллъун. Кида бугони Хважа Магомедовичас вокьулаан абизе, бищун цебе ХӀариккол школалдила гӀадан лъугьинелъун букӀунилха, ну, человек воспитанный. Гьединан рукӀунха нилъ гьабулищин жо нужедаго лъалеб батилха. Лъимал дагьал рукӀунин абун, ниж сунданиги гьоркьоса рахъун рукӀунаро. Дица жакъа гьанир рикӀкӀинаро, уже последний звонокалдаго азие жинди-жинди кьуна, республиканский первое место щвечӀониги, второе место щвана нижер «Первоцвет» абураб, «Юный краевед» абураб конкурсалда, гӀахьаллъи гьабуна. «Живая классикалда» нижер цӀалдохъан финалалде йикӀан. Воспитаниялда кутакалда кӀвар кьун буго нилъер президент Владимир Владимировичас бахъараб, нилъер министр образования Сергей Кравцовас, нилъер Дагъистаналъул министр образования Яхъя Бучаевас, нилъерго районалдасан киназго кӀвар кьуна, августовский совещаниялдаги абуна, цӀияб уже воспитательный планги букӀине вуго, календарный планги букӀине вуго, гьелъулгун учительзаби ознакомить гьаризги рун частично, хадуги гьаризги руго организаторалъ. Гьединан ине буго, кинабго жо гьабулеб буго нуж лъикӀ цӀализе гӀолон. Нуж лъикӀ цӀализейин абун, нужее хина классал рукӀинин абун, исан нилъее гьабун цӀи паровое отопление. Гьаб хисана крыша, хисана гордал, хисана нуцӀби. Нилъерго гьани гьабуна, бачӀараб балагьун чӀечӀгун, лъабго кабинет гӀодосаги бахъун цӀи къагӀидалъ гьабуна, нужее мешать гьечӀгун, берцин хӀал, къирщи-къварщи полал рукӀинчӀун рукӀинин абун. Гьединан кинабго жо бугоха рахъун чӀун нужее, гьелъул ракӀ-ракӀалъул баркала кьезе бокьун буго бищун цин нилъер глава Нурмагомед Махсудгаджиевичасе, ФатӀимат Хадисовналъе, депутатский корпусалъе, гьезда хьолбохъ чӀаращиназе, дирго учительзабазул коллективалъе, тӀаса рачӀунел умумул. Гьанир хӀалтӀул мехалъ дол васаца ана, БухӀарисел ругел гъункар чагӀила, Моменталда рачӀинги рачӀун, гордал рахъизе ккан, гордал рахъана, крыша разбирать гьабуна. Гьани гӀемерисеб жо гьез гъурущ босиги босичӀун гьединан гьабуна. Жакъа къоялъги рачӀинги рачӀуна, жакъа рачӀун нижее гьаб тентги эс ккуна. Баркала киназулъго, Аллагь разилъаги. Бищунго кӀвар кьолеб нилъее лъала гьаб захӀматаб заман бачӀун буго, пандемия, ковид, къол нилъеда рагӀулел руго, бицунеб буго, телевизоралдасан бихьулеб, кколеб толеб жо. Гьединги нуж оберегать гьаризин щибаб классалда нилъер батанщин харжалги кьун, цогидаб бакӀалдацин ругищил лъаларо, нужеда бихьулха жинди-жинди классалда гьава бацӀцӀадабизе, 11 классалда лъуна Махсуд Гаджиевас бачӀа нилъее гъол. Гьени щибаб кабинеталда жинди-жинди руго кверетӀ пумпкъул жал, гьани коридоралъуб буго температура борцун жал руго нилъер, гьани чӀезабун, сатурация борцулеб буго, бачӀун растворал, спирт, кинабго жо чӀезабун буго, нужер сахлъиги букӀине, нужеца кинабго жо цохӀо цӀалутӀи кӀвар кьезе. С первого класса халги гьабула гьеб, со второго полугодия тестирование, тестирование гьабун, дагьаги тӀаде кӀварги кьезе кьун, нилъер мурад буго ОГЭ, ЕГЭ-ял цӀикӀкӀараб баллалдалъун кьезе. Ну, бугонаниги нижер гӀади гьитӀинаб школда дун йохарав исан 76, 70, 60, 58 балл русский языкалъ ккара учительница Магомедова Уммусалиховна. Девятый классалъул ункъо лъималазул кӀиго ясалъе щубил щвана, цо васас ункъил щвана, цохӀогизе лъабил щвана. Математикалъул лъабго ункъил, цо лъабил, Карабдаго Асиятиги, гъой ичӀел классалъул русский языкалъул Барият Магомедовна. Ну, нилъее тӀаде кӀвар кьезе ккараб жо бугоха. Цогидаб бакӀалда репетиторство гьабулеб батани гӀарацги кьун, ХӀарикол школалъул учительзабазе баркала кьезе бокьун буго, воскресеньелъги праздничный къоязги гьанир рачӀинеги рачӀун гьел хӀадурулел. ЕГЭ кьун вукӀаранани математикалъул, дида ккола ГӀалимагомедовасул цӀалдохъабазги лъикӀаб балл босилин. ГӀали Магомедович цеве вукӀар директорги, заслуженный отличник народного образования Российской Федерации, гьезги лъикӀ хӀасилал росилин ан дир ккол буан. Гьаб бакӀалда гъурущги гьезул даже подарок жо гьезие кьол бихьичӀо. Дица абе, русский язык, обществознание, математика учительзабаца от души гьел лъималазе умумулги рази къагӀида лъезе гьабулха, но, конечно, гъов репетиторасха гӀарацги кьун гъоз 90 жеги босулевха, Аллагьас хъван батани, бишас биччанани, ас рагӀи кьолев исан жидецагили цӀикӀкӀара 80 хадув 90 бахине кӀвечӀонаниги гьедин гьабилин ан. Хинаб квен щола первый, четвёртый классалъе хӀукуматалъул рахъалъан. Амма с пятого по 11-й класс гьаб къоябго сон буго нижер школалда, тӀоцебесеб санаца почти 100 рублиялда букӀунаан гьезие обед. Хадув кинав жо хиралъана, символически 200-300 рублей бачӀуна хабакӀалде поваралъеги кьезейила, газ босе, адин-дудин, цо школалъул гьечӀ гӀадаб продуктаби тӀаде гьан-ман босизе. Гьединан гьел лъималги кваназабула росу рикӀкӀад букӀинин абун. Дица цохӀоги нухала киназдаго баркула нужеда тӀаде щвараб нилъер лъаялъул праздник. Дир хьул буго исаниги нилъер год науки и творчества объявить гьабун буго. Гьелда хурхун рукӀине нилъер Аллагьас хъван батани гӀемераб мероприятиял, бишаш бицен Аллагьас хъван батани бищунго ракӀалдаса унарелъун букӀин бокьун буго дие нилъер кӀудияв гӀалимчи ТӀанусиса Шамил Алиевасулгун, академикасулгун азул встреча организовать гьабизе бокьун буго бишас биччанани Аллагьас хъван батани. Баркизе бокьун буго ТӀоцебе исана школалда рачӀарал начальный классалъул лъималазда, гьезул умумузда гьаб праздник. Конечно, гьезан балагьун чӀун вукӀуна, кинабго чияс цӀакъ хирияб къо букӀуна 1 сентябрь, тӀоцебесеб цӀияб гӀумруялда жаниб, тӀоцебе шаг тӀамуна, тӀоцебе гали бахъуна къо буго жакъа гьазул. Хьулги буго, гьадин жакъа рачӀарал, гьадин берцинго жакъа рачӀарал, гьадин с удовольствием гьаз лъугӀизабун школагун, гьелдаса хадубги нилъги рохизарун, хадур цӀализеги. Конечно, ПатӀимат Магомедовна кутакалда бицана киналго условиял чӀезарун ругел лъималазе школалда жанир, кинал классалги гвангъарал, цӀиял тун гордалгун гвангъизарун классалгун, щибниги проблема тун гьечӀо лъималазе, къваранщинал тӀахьалги чӀезарун руго, къварарал кинабго, вплоть до того, что первый, четвёртый классалъе гурони хӀукуматалда кьезе кколареб кванай жо кьолеб буго лъималазе, нилъер бажараб ресаласан цохӀо основной задача лъималазул цӀалде. Конечно, 70 балловги, ПатӀимат Магомедовна, 80 балловги, 25 чи вугев школалда жаниб босаниги, щуго чи вугев классалда, это как репетиторство, больше надо заниматься. цӀикӀкӀараб кӀвар кьезе ккола лъималазде, нилъер цохӀо, жакъа нилъеца рехун тун школалда ругел лъимал, учительзабаде, директорзабаде рехун тун, тӀалаб гьабичӀого, конечно, нилъ хъаваб гьабун бажаруларо. Нуж кутакалда гъункараб, кутакалда лъикӀаб росу буго, лъикӀаб жамагӀат буго, лъикӀаб глава буго, главасда аскӀор чӀарал гӀолохъаби руго. КъваригӀанщинаб жо росулъ, лъикӀаб квешабги гьабулеб, гьаниб школалъ къваригӀунги гьабулеб, но умумуца цо дагьаб цӀикӀкӀун кӀвар кьезе ккелаха жодор лъималазе лъай кьеялъул хӀакъалъулъ. Цоги нухалъ бокьун буго баркизе гьаб нужер бачӀараб праздникги, учительзабазе сахлъи, рохел, таги нуж рохалида кидаго, тавфикъ кьеги гьал нилъер лъималазда цӀали малъизе. Лъималазеги усидчивости, учитесь, радуйте нас, радуйте родителей. Я думаю, что мы будем гордиться вами всегда. С праздником ещё раз! Дица Махсуд Гаджиевич бицунев вукӀараб продолжатель, нилъерго цо дагьаб праздник къокълъизе вукӀине. Кидаго ун лъимал, гьитӀинго щвараб лъай ганчӀида бикӀараб накъищилан. Нужеда лъалаха ганчӀида бикӀараб накъищ киданиги, киб бакӀалде ккананиги гьеб хуларилъи. Умумуца гьале гьадинаб накъищ гьолланил нилъер умумуцайилан лъималазда бихьизайзеги, гӀадан хвананиги нахъе хутӀун букӀунаха гъоб. Гьединлъидал дие цогиги айзе бокьилан букӀар, нилъеда доб данделъиялда, августовский совещаниялда нужеда рагӀана, олев вукӀана, городалда ругел школазул цӀикӀкӀар ругелха результатилан. Ну, дида кидаго ккола, городалда ругел школалъул щай цӀикӀкӀун букӀин кколеб результат. Нилъер, наоборот, преимущество цӀикӀкӀун буго. Классалда дагь чагӀи руго, жив-живгун хӀалтӀизе возможность буго. Природа что стоит? Гьаб бакӀалдаги рукӀун, бацӀцӀад гьаваги, цӀорораб лъимги, жив-жив цӀалдохъанасулгун хӀалтӀи гьайзе учительги, нилъер преимущество городалъа цӀикӀкӀун буго. Городалда ругел лъимазул цо бакӀалдаса цо бакӀалде рачун буго, нухтӀа унев буго къо. НухтӀа унев буго. Дица, дие бищунго бокьулеб ступень начальная школа буго, дие вообще по жизни бокьулебха, дица цее гӀодор рукӀарал лъимал, лъималазе гьарула бищунго цее сахлъи, нужеда аскӀоб хутӀаги нужер эбел-эмен, кидаго нужер тӀалаб агъазалда рукӀине. Гьанчи учительзазул бищунго главный задача вуго нужее терпениеги бищунго, нужее вала дун школалдаса рокъой инарилан лъимал ахӀтӀолеб хӀалалъ гьазда жо малъизегиха. Лъимал нахъе кидалниги кколаро, нилъер ракӀбацӀцӀад хӀалтӀи бугони. Садикалса полноценный, здоровый лъимер бачӀарахъалда, первый классалда гьеб лъимер нахъе ккани, тут же мы должны смотреть, в чём проблема, где корень зла. Гьеб жо нилъеца балагьулеб бугони, нилъер лъималазул рукӀуна лучший из лучших результатов. Гьагъаб гъоркьисал щуел рукӀар предметалъе исана ункъиле ккани, тут же вы должны искать, где проблема. Проблема в семье, в школе, учителе или же в самом ребёнке. Значит, педсовет сегодня не сделаем мы, нилъеца. Значит, нужее киназего сахлъи, рохел, рохалида берцинго, цоцазда аскӀо, школалда цӀалули, цоцазда аскӀо хутӀаги нилъ. НилъетӀе пандемияги бачӀунгиги, нилъер учительзаги унтугиги, нужеда жо малъизе азиги сахлъи кьегиха. Баркала. Баркула первый классалда унел лъимазулги, первоклассниказулги, азул эбел-инсулги, преподавательский составалдаги киназдаго баркула жакъа тӀаде бачӀараб нилъер 1 сентябрь. ГьитӀин лъимазе, первоклассниказе гьаризе бокьун буго лъикӀ цӀализе, преподавательзазе терпение, усердие, лъиматӀа хӀалтӀизе, и родителям, конечно же, кумек гьабизе преподавательзаде, цохӀо преподавательзада лъимал рехун течӀого рокъоги хӀалтӀи гьабизе ккола. Баркула нужее. Хириял гьабал, тӀаде рачӀарал родительзаби, лъимал, цӀалдохъаби киналго, диги жакъа баркизе бокьун буго киналго учительзабазул коллективалда, киназдаго жакъа рохалилаб къо, День знаний. Гьанже гьал гьитӀичал жакъа школалде рачӀун ругел, гьаздаги жакъа вообще вохун вуго дун, микьго цӀалдохъан вуго, гьале первый классалда вачӀине вугев. Гьаб жо ахирисеб соналда жаниб букӀараб жо гуро буго, дагьада ккун. Это значит, что село развивается, нилъер росу цӀилъулеб буго, лъимал рачӀунел руго. Иншаллагь, Аллагьас хъван батани, сейчас биччани, нилъер гьадаб цебе букӀараб гӀадина А, Б, В классалги руго, гьедин кӀудияб школаги классги букӀина. Кидаго нилъ чӀухӀараги рукӀана нилъер ХӀариколо школалдаса, гьаниб щолеб буго образованиялдаса, гьаниб щвараб лъайги кьун, нилъер чанги лъикӀа-лъикӀа врачалги, гьанже инженералги, гьанже строителалги, гьанже сотрудников органов внутренних делги, профессорзабиги чанги рахъан нилъер, гьал гӀун рачӀунел лъималазулги дир хьул буго, гьазулги нилъер росуги чӀухӀара, гьедин рохара, патриотал росдалги районалъулги Дагъистанги прославить гьаруро лъугьинин абун. Гьанже гӀемер бицинеги бицан, абизеги абуна, гьанже буквально гъоркьисал гьабура, школалда гьабур ремонталъул дица ясалде къолев вуго, щибин гьатӀимат школалда лъикӀ бугищин абун, ахӀулев дадагӀила гьанжейила тӀаса курткаги бицинахъезе болел классал жанийин абун. Гьеле гьединан тӀад ретӀун курткабигун рукӀан нилъ, гӀадада бухӀул тӀорчиги букӀана, хинлъули школайги рукӀинчӀо, гъоле берцин гордал лъуна, гъолда цадахъ ремонт гьабун бачӀине буго гьединан, киналго условиял руго чӀезарулел ругел. Просто единственный цӀалдезе хутӀун вуго, нилъ цӀалдечӀони, нилъер будущееги букӀунаро, цӀалдара чиясул дарсал лъазарура, эл киб бакӀалда руге. Гьанже цӀалдечӀел киб бакӀалда рукӀуни, киназдаго бихьулеги буго. Нужее дица желать гьабула, дарсалги лъазаре, малъареги гьабе. Гьанже учительзабазе терпениеги, терпение буго гьабсагӀаталъ, родительзабазул рахъалъанги замечание щола, лъималазулги щола, ну, нужее сабур кьегиха кинабго гьебги бичӀчӀизе, гьел лъималазе воспитание кьезе. Эбел-инсуеги гьединанго гӀакълуги кьеги, лъималазул цӀикӀкӀара, ну, лъикӀаги квешаги малъизеги букӀине. Сахлъи, рохел киназего. Как хочется поспать, но пришла пора вставать. Взять букеты, причесаться, на линейку собираться, и с улыбкой умиления снова слушать поздравления, а потом на целый год получить себе хлопот. Дрожь в коленях, нервы тянет, и букет в руках дрожит. Поздравляю вас с Днём знаний! От него не убежишь, он догонит и поймает, на успех вдохновит, за учебники посадит и учиться убедит. Первый звонок, поскорей звони звонок, мы тебя заждались. Ранит прописи тетрадки, всё давным-давно в порядке. Я сегодня первый раз отправляюсь в первый класс. Много ярких впечатлений пусть подарит этот день. Вдохновение и терпение пусть не дарит только лень. Посмотрите, что хочу, украсьте мой букет. У меня букварь в портфеле, и тетради, и дневник. Я теперь на самом деле первоклассный ученик. Вы ещё нас ждали праздники, больше счастья и добра, ведь нельзя грустить, это радость и добра. Всем в жизни знания нужны, они для каждого важны. О них не забывайте и больше изучайте. Желаю знать, пройти путь хороший, принять, не встретиться с врагами, чтоб не было с вами. Желаю в жизни много знать, где денег очень много взять, на что же их потратить и где же лучше спрятать. Всё для вас сегодня ново и тревожно первый час, но поверьте, в школе клёво, да и весело подчас. Вам желаем, первоклашки, никогда не унывать, догонялки и пятнашки, в переменах всем играть. Первоклашек поздравляю, быть активными желаю, на уроках не зевать, ничего не забывать, с интересом вам учиться и ни капли не лениться. Пусть День знаний каждый раз будет праздником для вас. Желаю, первоклашки, отличниками быть и в школу с интересом и радостью ходить. С Днём знаний, дорогие! Пусть с первых дней у вас талантливый, активный и дружный будет класс. Вы сегодня первоклашки, чудо-детки и милашки. Пусть легко вам всё даётся, счастье вам пусть улыбнётся. Первый класс идёшь сегодня, будешь школьником теперь. Для тебя родная школа знаний день открыла дверь. Дорогой наш одноклассник, у тебя сегодня праздник. Знание — сила, это ясно, чтобы жизнь была прекрасна. Познавай, читай, учись, действуй смело, не ленись. На уроках не лениться, все, что задали, решать. Мы желаем вам учиться только лишь всегда на пять. Дорогой наш первоклассник, самый первый школьный праздник, пожелать хотим тебе много радостей в судьбе. Право дать первый звонок предоставляется учащимся 11 класса и первого класса. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. РакӀ-ракӀалъ баркизе бокьун буго киназдаго гьаб лъай жидее кьолеб къо. Гьанже ракӀ-ракӀалъ баркизе бокьун буго лъималазе, нилъер лъималазе лъай кьолеб къо. Гьезие лъай кьезе нилъеца лъимал школалде ритӀи, нилъеда лъала ритӀизе кколеблъи лъала. Гъода цадахъго нилъеда лъазе ккола, гъоб лъимер школалде унеб бугищ, лъимер школалде щолеб бугищ, лъимер школалде кватӀунищ бачӀунеб бугеб, лъимер гъоб школалде бачӀараб махалъ гъол учительзабазухъ гӀинтӀамулеб бугищ, гъоб лъимаца лъай босулеб бугищ, гьагъаб жо эбел-инсул букӀине кколеб буго гьагъаб интерес. Гьагъаб эбел-инсул интерес гьечӀони кинабго жо учительзабазе бан танани, гъол лъимадул цинги цӀалиги букӀунаро, цӀалиялда релълъараб тӀабигӀатги букӀунаро. Гъоб лъимер букӀун нилъеца доб хӀайван, авлахъалда биччараб хӀайван гӀадин жо букӀуна гъоб. Щай гурелъул гъоб лъимер жеги нилъер гӀадин полноценный гӀакълу бугеб, лъай бугеб лъимерлъун гъоб букӀунарелъидал. Гьанже гъолда хадуги абизе бокьараб буго. Лъимер школалде битӀизе лъалев эбел-инсуда лъазе ккола, нилъер лъималазе воспитание гьабизе учительзабазе изnuги кьезе ккола. Гьагъаб нилъехъа бажаричӀеб лъай лъималазе кьолел чагӀи ккола учительзаби. Гьав нилъехъа гьагъаб бажарулев вукӀараанан, нилъеца гьал лъимер цониги чияс лъимер школалде битӀилароан. Гьанже жакъа къоялъ модалда билълъун бугеб жо буго улбузул, лъимадул гӀин кьурун бугонани, дов учителасда кӀал гьикъулеб, гьеб жо мекъи буго. Учителас гӀин кьуранани, квегӀаб кьуранани, кваранаб эбел-инсуцаги кьуризе ккола. Гьанже тарбия щола. ГӀадлу абулеб жо буго алжаналдаса бачӀараб. Алжаналдаса бачӀараб гӀадлу нилъеца гъоб квербакъиги гьабун, нилъер лъимер битӀараб нухде ккезе бокьанани, лъайги бугеб, жакъа хӀисаб гьабеха, гьаб бакӀалда школалда хӀалтӀулев чан учитель ватананиги, гьев учителас гӀадан вахъизавула нилъер лъималазул. А хӀарп лъаларел лъимер хъвазе малъула, цӀализе малъула, гӀадамлъиялда, гӀадамазул гъорлъе вахъулеб состояниялда, цинги цо кив вукӀананиги щвараб бакӀалда, жив валъаргъуларев, жив махсараде кколарев, гьагъадинаб бакӀалда нилъер лъимал рачулел чагӀи руго учительзаби. Цинги дир лозунг буго, дир гьалаб бакӀалда цӀалулел, иншааллагь, исана щуго лъимер букӀине буго, гьеб щуябго лъималазе тарбия нужеца кьезе буго. Гьаб нужеца гьеб дир лъималазе нужеца тарбия кьечӀунани, дида цевеги кьезе буго нужеца жаваб, ахираталдаги Аллагьасда цеве нужеца жаваб кьезе буго. Гьеле дир нужее бугеб лозунгха. Дун гьанив вугегӀан заманалъ лъималазул нужеца кваранаб кьуриларищ, квегӀаб дица кьуризе буго. Аллагьас нужее къуват кьеги, Аллагьас нужее сабур кьеги, цинги гьал лъималазеги, гьал нилъеда учительзабазухъги гӀенеккун гьез кьолеб дарсаздаса пайда босизе Аллагьас къуват кьеги. Баркалла, Аллагь разилъаги, Аллагьас къуват кьеги. Желаем вам только успехов в новом учебном году, ребята. Счастливого пути! О нашей школе можно сказать, у неё хорошее настроение, завидное прошлое и прекрасное будущее. На этом торжественная линейка, посвящённая празднику Дню знаний, объявляется закрытой. Право первым покинуть линейку предоставляется нашим первоклассникам.